það sem ég pæli í því að velja námi bara aðstaða, kennarar og bara gott námi yfir höfuð. Bara að þessu, það sé góður andi í skólanum og góð aðstæða eins og hérna HR og bara, já, nákvæmlega gott nám og góðu kennarar. Fólk aðalega að pæla í opnu tímunum og svo kynningunum sem eru á námsefninu. Svo eru líka bara rosalega margir sem mæta á háskóladaginn og eru bara forvitnir. Vilja bara fá að skoða allt námi sem er í boði og taka bara hring og skoða líka allt verkefni sem eru hérna, sem að nemendur eru að sína. Fyrir mig er þetta mjög erfið ákvörðun, það kannski mjög sætt fólki, en ég ætla ekki hugmynd ennþá og ég útskrifast í vor, þannig það stuttilega svo. Þeir sem eru að skoða háskólanum í dag eru alltaf að spyrja betri og betri spurninga og meira krefjandi spurninga. Við finnum það að fólk horfir til okkar með það í huga að búa til undirstöðu fyrir sitt líf, fyrir sinn frama og vinnumarkaði og svo framvegis og þau eru að spyrja spurninga sem virkilega varða þeirra tækifæri til framtíðar. Ég búin að vera að kíkja mjög mikið á sálfræði og viðskiptafræði og bara búin að tala mikið við krakkan það hvernig er að vera í HR í sálfræði til dæmis og HÍ í sálfræði. Ég bara búin að það búin að skoða verkfræði og ég búin að skoða sálfræði eins og hún. Hérna, ég bara á fyrsta ári, ég bara að kynna mér þetta bara svona upp á, já, aldrei og snemmt að byrja að pæla, skipuleggja. Mest líklegast að ég fari í hagfræði eða eitthvað viðskipta tengt. Ég búin að líka pæla í verkfræði en þá þarf ég að taka auka áfanga í fjarnámi áður en ég kem í háskólan. Það hefur verið gífurlegur áhugi. Það að spyrja okkur hvernig við fáum að leysa úr verkefnum fyrir bílinn tengt náminu. Við erum að skoða vöðvavirkni í golfsveiflunni. Bæði hvernig vöðvarnir eru að virka í neðri líkamanum og efri líkamanum. Ég myndi segja að þurftir að huga svona hvað því langar að gera, bæði þegar þú ert búið með námið og hvort það gaman að náminu og líka náttúrulega margir hugsa veist, hvernig þú ert að fá borgað þetta þegar þú ert búið með námið. Hvort það geti, já, hvort þú geti haldið upp heimili og fjölskyldu. Bara að velja eitthvað sem hefur áhuga á, þú veist, ekki fara eitthvað sem hefur ekki áhuga á því að þú vilt ekki fara að útskrifast úr því, þú veist. Þú vilt ekki klára það, þú vilt ekki standa vel í eitthvað sem hefur ekki áhuga á, þannig bara ef þig langar sálfræði eða finnst það áhugavert, þá farðu í það. Já, ég bara alveg sammála þig.